Con la fascia vicino alla mano, guarda, il 14. C'ha la fascia, capito? Campionato contro il Genoa. 7.